Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi ahejeje kwakira abashitsi b'iteka, abashitsi bari mu mugwi w'ibanki y'isi, bakaba bari barongowe n'icegera c'urongoye ibanki y'isi mu karere ka Afrika y'ubuseruko be n'ubumanuko. Mu vyo bayaze, baganiye neza cane, aho bashimye imigenderanire myiza isanzwe hari hagati y'ibanki y'isi be n'igihugu c'u Burundi, ibonekera cane cane mu kungene iyo banki y'isi ishigikira ibikorwa vy'iterambere mu gihugu c'u Burundi. Icegera c'urongoye ibanki y'isi mu karere ka Afrika y'ubuseruko be n'ubumanuko yakeje cane nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi ku ngingo zikomakomeye yatanguye gufata kandi n'ubu zibandanya zifatwa kugira ngo anagure igisata c'ubutunzi. Aranamwemerera yuko ibanki y'isi izomushigikira, imuri inyuma mu ngingo zose zizofatwa. Baganiriye kandi no kuvyerekeye igisata c'ubutare, aho uwo mushitsi w'iteka yasuye kandi gukeza Uburundi, abwira nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yuko ari igihugu ciza kandi igihugu gifise ubutunzi bwinshi, gifise ubutare. Ubwo butare nabwo akaba ari umushinge uzoshobora gushikana igihugu c'u Burundi kwihangiro cihaye c'uko kiba igihugu cishira kizana mu 2040, kikaba ari igihugu giteye imbere mu 2060. Muri iyo ntumbero yiyemeje gushigikira igihugu c'u Burundi mu gutunganya neza amategeko mperekezwa y'itegeko nyamukuru rigenga ivyo gucukura ubutare, kugira ngo abarundi bose bashobore gushikirwa, baronke akarusho kaboneka biciye mu bikorwa vyo gucukura ubutare bushowe hanze. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yashimiye cane uwo mushitsi w'iteka, aranamushimira kuko ngene basanzwe bakorana neza. Yasavye rero yuko ibanki y'isi bandanye ishigikira igihugu c'u Burundi, na cane cane ko ico gihugu kiri mu ntango y'urugendo rwo kunagura ubutunzi. Yasavye yuko igihugu c'u Burundi coshigikirwa cane cane mu guhabwa umutahe w'ibanze, mu gukarishiriza ubumenyi abahinga b'abarundi, eka no kuzana abahinga bavuye hanze kugira ngo bashobore gukorana neza n'abahinga bo mu Burundi mu gutunganya neza imigambi y'iterambere be n'amategeko agenga ibisata bimwe bimwe. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yasavye kandi yuko umugambi mera nk'abandi ubandanya ushirwa kw'inguvu nyinshi cane, kuko ari umugambi ufasha koko bimwe bigaragara abenegihugu b'abarundi, eka n'umugambi wo guca ibarabara y'indarayi kugira ngo abarundi bashobore kuronka isoko vyoroshe, aho iyo barabara dusanzwe tuzi yuko izohuza igihugu c'u Burundi, igihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo be n'igihugu ca Tanzania.